Ո՞վ կը յիշէ անցեալ տարի ինչ պատգամ բերի։ Երէկուայ կերածս չեմ յիշեր, ինչ կը հարցնես, ըսէք։ Ես կը յիշեմ ինչի մասին խօսեցայ։ Կարեւորագոյնին մասին խօսեցայ։ Անշուշտ, ամէն պատգամ, ամէն կէտ չենք յիշեր, բայց լաւ կ'ըլլայ, որ սովորութիւն ընենք գոնէ մէկ կէտ մը պատգամէ առնել եւ անիկա գործնականի անցնել, եւ պիտի տեսնենք, որ մեր հոգեւոր կեանքի մէջ որքան աճում պիտի յառաջ գայ, երբ կը կատարենք այն, ինչ որ կը լսենք, որովհետեւ հոս չենք գար պատմութիւններ լսելու, հոս կու գանք, որպէսզի Աստուծոյ խօսքէն պատգամ ստանանք Աստուծմէ եւ անոր վրայ աշխատինք, որպէսզի հոգեւորապէս յառաջ երթանք։ Եւ այսօր նիւթ մը ընտրած եմ, որ ճիշդ ատոր հետ կապ ունի, եւ պատգամիս նիւթը այս է, որ կ'ըսէ. «Երբ Յիսուս քեզի ընթրիքի կը հրաւիրէ»։ Եւ ասիկա առակ մըն է, որ կը գտնուի Ղուկաս Աւետարանին 14-րդ գլխուն մէջ, 15-էն 25 համարներն են։ Յիսուս շաբաթ օրուայ ընթրիքի մը կը մասնակցէր, տեղ մը գացած էր եւ հոնտեղը լարուածութիւն սկսաւ, որովհետեւ Յիսուս մէկու մը բժշկեց շաբաթ օրով եւ շուրջինները շատ ուրախ չեղան, սկսան գանգատիլ իրեն մասին եւ այնտեղը Յիսուս կեցուց անոնց խօսակցութիւնը եւ այս առակը պատմեց, որպէսզի ցուցնէ իրենց վիճակը, սրտին վիճակը, որ որքան հպարտութիւնով, անձնասիրութիւնով լեցուն էին։ Եւ այդ ժամանակին էր, որ 15-րդ համարի մէջ կը կարդանք, մէկը ըսաւ. «Երանի անոր, որ հաց պիտի ուտէ Աստուծոյ թագաւորութեանը մէջ»։ Երբ որ այս անձը այս խօսքը ըսաւ, Յիսուս անոր դիմաց պատասխան մը տուաւ, ըսելով. «Եթէ Աստուծոյ հրաւէրը չընդունիք, գիտցած եղէք, որ Աստուծոյ թագաւորութեան դուռը ձեզի համար գոց պիտի ըլլայ։ Մոռցէք ընթրիքին մասնակցիլ։ Երկինք նոյնիսկ պիտի չմտնէք»։ Եւ ասիկա խիստ խօսք մըն էր եւ ներկաներուն բաւական ցնցեց։ Եւ այսօր այս մեծ խնճոյքի առակէն, որ կ'ուզեմ կարդաք, երբ որ տուն երթաք, ժամանակը կարճ է, չեմ ուզեր համար առ համար վրայէն անցնիլ, այդ մեծ խնճոյքի առակէն կարեւոր մի քանի դասեր կ'ուզեմ առնենք, տեսնելու թէ ինչ կ'ուզէր ըսել Յիսուս, ըսաւ. «Եթէ դուք չապաշխարէք, երկինք պիտի չմտնէք նոյնիսկ, մոռցէք երկինքը Աստուծոյ սեղանէն հաց ուտելու մասին»։ 16-էն 17 համարի մէջ կ'ըսէ. «Մարդ մը սարքեց մեծ խնճոյք մը, որ հրաւիրեց շատ մարդիկ, ընթրիքի ժամուն ղրկեց իր ծառան, որպէսզի ըսէ հրաւիրեալներուն. "Եկէք, որովհետեւ արդէն ամէն բան պատրաստ է"»։ Այս մարդը, որ կ'ըսէ սարքեց մեծ խնճոյքը, կը ներկայացնէ Հայր Աստուած։ Եւ Հայր Աստուած, կ'ըսէ, մեծ խնճոյք մը կը պատրաստէր հրաւիրեալներուն։ Հրաւիրեալներ, որոնք կանչուած էին, որ մաս կազմէին այս խնճոյքին։ Հիմա Սուրբ Գիրքի մէջը շատեր Աստուծոյ նկատմամբ սխալ միտքեր ունին։ Երբ որ կը խօսիմ ոչ հաւատացեալի հետ, Աստուծոյ միշտ կը տեսնեն բռնակալ մէկը, որ միշտ կը պարտադրէ իր ուզածը եւ խստապահանջ է, կ'ուզէ ասի, կ'ուզէ անի, ասի մի ըներ, ատի ըրէ, բայց չեն տեսներ Աստուծոյ իրական նկարագիրը, որ Աստուած միշտ կ'ուզէ լաւագոյնը իր ստեղծագործութեան համար, իր ստեղծածներուն համար։ Աստուած, կ'ըսեն, չ'ուզեր, որ մենք ուրախ ըլլանք, չ'ուզեր, որ Աստուած մենք վայելենք այս աշխարհը։ Եւ կը ցաւիմ ըսելու, որ այդպէս չէ։ Երբ որ կը տեսնենք մեր շուրջը, կը նայինք մեր շուրջը աշխարհի տրուածներուն, կը կարծենք, որ այդ է աշխարհը, այդ է կեանքը, վայելքները, որ աշխարհը մեզի կը հրամցնէ ամէն ատեն։ Բայց երբ որ այդ վայելքները կը վայելենք, վերջաւորութեան կը տեսնենք, որ գոհացում չի տուին մեզի։ Ժամանակաւոր բաներ էին, եկան եւ անցան, հիմա կը փնտռենք յաջորդ բանը, որ մեզի գոհացում տայ։ Գիտէք, Աստուծոյ խօսքը մեզի կ'ըսէ, Աստուած կ'ուզէ մեզի այդ գոհացումը տալ այս կեանքի մէջ։ Այս կեանքի նպատակը, եթէ հասկնանք, պիտի տեսնենք, որ Աստուած միշտ ետեւէ է մեզի ուրախացնելու, ուրախ պահելու։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ Եսայի 55-ի մէջ։ Աստուած կը հրաւիրէ իր ժողովուրդին, կ'ըսէ, իրենց ունեցածը չվատնեն բաներու վրայ, որոնք չեն կշտացներ։ Եկէք իմ սեղանս, որպէսզի, շատ հետաքրքրական, լաւ մտիկ ըրէք, ինչո՞ւ պիտի գանք Աստուծոյ սեղանը, որպէսզի, կ'ըսէ, բարիքներ ունենաք ու ձեր հոգին պարարտութեամբ զուարճանայ։ Արդեօք ասի չէ՞ կեանքի նպատակը։ Պարարտութիւնով լեցուիլ, զուարճանալ, ուրախանալ, ուրախ ըլլալ, ուրախութիւն մը, որ միայն Աստուած կրնայ տալ։ Ուրիշ օրինակներ ալ կան Սուրբ Գիրքի մէջը, որ ինչպէս Աստուած միշտ խնճոյք կը սարքէ իրեններուն համար։ Օրինակի համար, անառակ որդիին առակի մէջը, երբ որ որդին վերադարձաւ, ի՞նչ ըրաւ հայրը։ Խնճոյք մը սարքեց, որովհետեւ որդին վերադարձած էր։ Եւ Յայտնութեան 19-րդ գլխու մէջը նորէն կը տեսնենք, որ մեծ խնճոյք մը կայ, որ Աստուած կը պատրաստէ բոլոր անոնց, որ գառնուկին արիւնովը լուացուած, մաքրուած են իրենց մեղքերէն եւ փրկուած են եւ Աստուծոյ զաւակ դարձած են։ Կ'ըսէ, գառնուկին հարսանիքի ընթրիքը կը պատրաստէ Աստուած, որ բոլորը հոն հաւաքուին եւ յաւիտեանս յաւիտենից Աստուծոյ ներկայութեան մէջ վայելենք իր փառքը, իր ուրախութիւնը, իր մեծութիւնը։ Եւ այս բոլոր խնճոյքները, որ կը յիշուին Սուրբ Գիրքի մէջը, որ Հայր Աստուած կը պատրաստէ, բոլորն ալ յորդառատ խնճոյքներ են։ Աստուծոյ թագաւորութեան խնճոյքները այստեղի խնճոյքներուն չեն նմանիր։ Գիտեմ, մէկ բան կը նկատեմ, երբ որ Քալիֆորնիա կու գամ, ձեր աշխարհը խնճոյքներու աշխարհ է։ Այսինքն, մի նեղուիք, ամէն օր խնճոյք մը կայ տեղ մը։ Եւ կը զարմանամ, ինչպէս ամէնուն կը հասնիք։ Կ'երեւի թէ ուրիշ բան մը չունիք ընելու, չեմ գիտեր։ Անանկ է։ Ձիւն չկայ։ Ալ ձիւնն ալ առնէք երթայիք, վստահ եմ։ Ինչ որ է։ Բայց այս խնճոյքները որ կան, որ կը սիրենք երթալ, հակառակ բան մը չեմ ըսեր, լաւ է, Աստուծոյ խնճոյքները ասոնցմէ շատ աւելի փառաւոր են, յաւիտենական գոհացում կու տան, լեցունութիւն կու տան մեզի, պարարտութիւն, կ'ըսէ։ Հասկնալու համար աս առակը պէտք է երթանք Հին Կտակարանի կամ Նոր Կտակարանի ժամանակ, Յիսուսի ժամանակ, եւ սովորութիւնները քիչ մը սերտենք, որպէսզի յստականայ, թէ ինչ կը պատահի այստեղը։ Երբ որ խնճոյք մը պիտի կատարուէր, երկու հրաւէր կ'երթար։ Առաջին օրը կ'ըսուէր, ժամանակը մօտաւորապէս, որովհետեւ ժամացոյց չկար, իրիկուայ կողմ, օրուան վերջին ժամերուն կամ այսպիսի բացատրութիւններ ունէին, կ'ըսեն. «Խնճոյք կայ, հրաւիրուած էք»։ Իսկ այն օրը, որ խնճոյքը պիտի ըլլար, երբ որ պատրաստ էր սեղանը, մարդ կը ղրկուէր, որ ամէնուն լուր տրուի, որ հրամմեցէք, պատրաստ է ամէն բան, եկէք, միացէք խնճոյքին։ Եւ ասիկա շատ գեղեցիկ պատկեր մըն է Սուրբ Գիրքի մէջ, որ կը ներկայացնէ Աստուծոյ հրաւէրը մարդկութեան, որ փրկուին։ Առաջին հրաւէրը եկաւ մարգարէներուն միջոցով, իսկ երկրորդ հրաւէրը եկաւ Յիսուսի միջոցով, երբ Յիսուս աշխարհ եկաւ, ըսաւ. «Եկէք ինծի, բոլոր յոգնած ու բեռնաւորուածներ, ես ձեզի պիտի հանգչեցնեմ, պիտի տամ այն բանը, որ դուք կը փնտռէք, որ օրէնքի ժամանակ չկրցաք ունենալ»։ Եւ այսպէս, մարդ արարածը միշտ առիթ ունեցած է երկրորդ հրաւէրին։ Եւ այսօր Աստուած նոյն հրաւէրը կը հրամցնէ բոլորիս։ Եթէ կայ մէկը, որ տակաւին այս հրաւէրին պատասխան չէ տուած, ժամանակ մի անցըներ։ Լաւագոյն բանն է, որ քեզի հրամցուած է, որովհետեւ յաւիտենական կեանքի հրաւէրն է ասիկա։ Բայց գիտէք, որ հրաւէրներ կը մերժուին, ձեզի հարսանիքի հրաւէր որ կայ, ամէն հարսանիքի հրաւէրին վստահ եմ, որ չէք պատասխանած, որ պիտի ըլլամ հոն։ Մերժած ենք անգամներ հրաւէրներ, որ մեզ եկած են, կրնայ ըլլալ հեռաւորութիւնով կամ ինչ որ է պատճառը։ Եւ հոս կը տեսնենք այս առակի մէջը, որ անձիք, որ հրաւիրուած էին, գիտէին, որ խնճոյքը որ օրը պիտի ըլլայ, վերջին ժամանակ, երբ որ երկրորդ հրաւէրը գնաց իրենց ըսելով, որ պատրաստ է, եկէք, ի՞նչ ըրին, մերժեցին։ Սկսան պատճառներ գտնել, որ չերթան, եւ պիտի ըսեմ պատճառաբանութիւններ։ Ասիկա շատ վտանգաւոր բան մըն է, որովհետեւ հաւատացեալներս ալ շատ անգամ Աստուծոյ այդ պատճառաբանութիւնները կ'ընենք։ Երեք հոգի, որ առաջ ըսած էին, որ պիտի գանք, հիմա որ ժամանակը հասած է, կ'ըսեն՝ չենք կրնար գալ։ Եւ իրենց համար այդ պատճառաբանութիւնները, որին շատ լաւ բաներ էին, իրաւացի էին, այսինքն իրաւունքով էին թերեւս չգալու իրենց մտքին մէջը։ Եւ կը խորհեմ, որ պատճառները, որ ըսեմ ձեզի, այս է, որ աւելի կարեւոր բան մըն էր իրենց համար միւս բանը, որ պիտի ընէին։ Ատոր համար խնճոյքին չուզեցին գալ։ Այսօր մարդիկ, որ Աստուծոյ հրաւէրը կը մերժեն, անոնք չեն, որ, պայման չէ, որ ըսեմ, անբարոյական կեանք մը կ'ապրին։ Ատոր համար է, որ կը մերժեն Աստուծոյ հրաւէրը։ Պատճառը այն է, որ շատ բաներով զբաղուած են եւ Աստուծոյ հրաւէրը այնքան ալ կարեւոր չեն նկատեր, որ Աստուծոյ հրաւէրին պատասխան տան։ Շատ զբաղած են, բայց չեն զբաղիր իրենց հոգեւոր պէտքերով։ Այս է եկեղեցիին դժուարութիւնը այս օրերս։ Ամէն բան կարեւոր է, բացի հոգեւոր պէտքերը։ Եւ ատոր համար մարդիկ կը մերժեն։ Առաջին անձը կ'ըսէ. «Ես արտ քննեցի, պիտի երթամ, պիտի արտս տեսնեմ»։ Ձեզմէ հոս մէկը տուն մը կամ հող մը գնա՞ծ է առանց նայելու։ Եթէ այդպիսի բան մը ըրած էք, վստահ եմ, որ հիմա կը զղջաք։ Ինչպէ՞ս գնեցիր տունդ, արտդ, առանց նայելու։ Եւ ժամանակը ուշ է։ Ի՞նչ պիտի տեսնես, մութին մէջ երթաս արտիդ նայելու։ Պատճառաբանութիւն։ Երկրորդ անձը կ'ըսէ. «Հինգ զոյգ եզ գնեցի, երթամ եզերը փորձեմ»։ Ո՞վ գիշեր ատեն արտը կը հերկէ, եզեր կը գործածէ։ Նորէն պատճառաբանութիւն մը։ Ամենէն լաւը վերջինն է, կ'ըսէ. «Կնոջ մը հետ ամուսնացայ»։ Հանիմունի չեմ գացած դեռ, մեղրալուստի չեմ գացած դեռ։ Կնկաս պէտք է տեղ տամ։ Առաջին տեղը կեանքիս մէջ կինս կը գրաւէ։ Պէտք է այդպէս ըլլայ։ Մի կարծէք, որ ասոր դէմ հակառակ եմ։ Կինդ, կողակիցդ կու գայ առաջին տեղը քու կեանքիդ մէջը, Յիսուսէն վերջ։ Բայց անշուշտ կը տեսնենք, որ այս բոլորին պատճառաբանութիւնները նոյն հոգեւոր դժուարութիւնը ունին։ Ամէնն ալ կարեւոր չեն նկատեր կարեւորագոյնը, ինչ որ անցեալ տարի ձեզի խօսեցայ։ Կարեւորագոյնը մեր հոգեւորն է։ Մարմնաւորը կու գայ կ'անցնի, բայց մեր հոգեւորը յաւիտեան է։ Մեր հոգեւոր վիճակը ի՞նչ վիճակի մէջ է։ Մէկը ըսած է. «Պատճառաբանութիւն կը նշանակէ սուտ մը պատճառով ծածկուած»։ Մէկ հատ ալ ըսեմ, պատճառաբանութիւնը սուտ մըն է պատճառով մը ծածկուած։ Այսինքն, արմատը, եթէ պիտի երթանք խորքին, սուտ է, բայց արդարացի պատճառ մը կը գտնենք Եւ մենք մեզի կը համոզենք, որ արդար է մեր ըրածը, շիտակն է։ Եւ ճիշդ աս է, սիրելիներ, որ Սատանան շատ անգամ մեզի կը տանի պատճառաբանութիւններ գտնելու, որպէսզի Աստուծոյ հետ չկրնանք մտերմանալ, սերտանալ, Աստուծոյ օրհնութիւնները, Աստուծոյ խնճոյքը վայելել։ Եւ ասիկա շատ բան կ'ըսէ այսօր հաւատացեալներու եկեղեցի չյաճախելու մասին։ Երէկ շատ աշխատեցայ։ Այո, շիտակ ես, յոգնած ես, բայց ո՞րն է աւելի կարեւորը։ Նորէն պատճառաբանութիւն է։ Յոգնութիւնը կայ, բայց սիրտդ չ'ուզեր երթալ։ Եթէ իրապէս Աստուծոյ տունը քեզի համար առաջին տեղ կը գտնուի, վազելէն առաջին անձը կ'ըլլաս եկեղեցի գալու եւ նստելու եւ լսելու եւ պաշտելու Տէրը եւ հաղորդակցելու եղբայրներուն եւ քոյրերուն հետ։ Աս է, սիրելիներ, մենք մեզի երբեմն կը դժուարացնենք հարցերը, եկեղեցին այսպէս է, եկեղեցին այնպէս է, յառաջ չ'երթար, մարդ կու գայ, մարդ չի գար, բայց կարեւոր պարզ բաները զանց կ'առնենք, կը մոռնանք եւ յետոյ կ'ըսենք, որ եկեղեցին չի մեծնար, եկեղեցին չ'աճիր, եկեղեցին այսպէս է, եկեղեցին այնպէս է։ Դուն եւ ես, եթէ պատճառաբանութիւնները մէկդի դնենք եւ նուիրուինք Աստուծոյ եւ իր հրաւէրը, որ ամէն անգամ մեզի կու գայ, անոր պատասխան տանք, դրական պատասխան, պիտի տեսնենք, որ Աստուած շատ բաներ պիտի ընէ մեր միջոցաւ, մեր եկեղեցիներուն միջոցաւ։ Եկեղեցին այսօր կրնայ յառաջ երթալ, բայց հաւատացեալներ պէտք է հրաւէրը ընդունին Աստուծոյ։ Այն է գաղտնիքը։ Այսօր շատեր հրաւիրուած են Աւետարանին խնճոյքին, բայց իրենց պատասխանները Յիսուսի կ'ըլլայ ոչ, եւ ատոր համար կը տուժեն եւ կը վնասուին, կը վնասեն եւ կը վնասուին։ Յիսուս այդ 2000 տարիներ առաջ ըրած իր հրաւէրը տակաւին այսօր մեզի կը ղրկէ եւ կ'ըսէ. «Հրաւիրուած էք իմ խնճոյքիս»։ Եւ այսօր Աստուծոյ մարդիկը նոյն սխալը կ'ընեն, պատճառաբանութիւններ գտնելով։ Երբ որ Աստուծոյ հրաւէրը կը մերժենք, սիրելիներ, Աստուած կը բարկանայ։ Աստուած ողորմած է, Աստուած սէր է։ Մենք միշտ կ'ըսենք. «Աստուած սէր է, մէկու մը դժոխք չի ղրկեր»։ Բայց Աստուած նոյն ատեն արդար է, սուրբ է, կ'ուզէ արդարութիւն տեսնել մեր մէջը։ Եւ Աստուած կը բարկանայ։ Ատեններ կայ, որ Աստուած իր բարկութիւնը պէտք է ցուցնէ, որպէսզի մարդուն շիտակ ճամբուն մէջ բերէ։ Այդ անձիկը, որ հրաւէրին դէմ ոչ պատասխան տուին, կարելի էր, որ կ'ակնկալէին, որ Աստուած իրենց ուրիշ առիթ մըն ալ պիտի տայ։ Թերեւս ուրիշ խնճոյք մըն ալ կ'ընէ այս տանուտէրը եւ նորէն կը հրաւիրէ, այն ատեն կ'երթանք։ Բայց գիտէք, որ կարգ մը հրաւէրներ, կարգ մը առիթներ, որ փախցնենք, ետ չեն գար, եւ փրկութիւնը եւ Աստուծոյ հետ ժամանակ անցնելը անոնցմէ մէկն է։ Ժամանակը, որ կ'անցնի, որ Աստուծոյ հետ պիտի անցնէր, եւ դուն ուրիշ բանով կ'անցնես, ատի ետ չի գար։ Այդ օրհնութիւնը, որ պիտի ստանայիր Աստուծոյ հետ ժամանակ անցնելով, անգամ եւս ետ պիտի չի դառնայ։ Կորսնցուցիր, անցաւ, գնաց։ Հիմա չենք կրնար գալ։ Հիմա չենք կրնար Աստուծոյ հետ ժամանակ անցնել, որովհետեւ այսօր ասինչ բան ունիմ, աղջիկս խաղ ունի, տղաս հոն ասպէս, անպէս։ Հազար ու մէկ պատճառաբանութիւններ կ'ընենք եւ կը կարծենք, որ Աստուած մեր նազը պիտի տանի։ Բայց ատեններ կայ, որ, սիրելիներ, նազը չի տանիր։ 21-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Ծառան եկաւ ու պատմեց իր տիրոջ այս բաները։ Այդ ատեն տանուտէրը բարկացաւ»։ Եւ այս տանուտէրը Աստուած, Հայր Աստուած կը ներկայացնէ։ Մենք չենք ուզեր Աստուծոյ բարկութեան մասին մտածել, որովհետեւ հաճելի չի թուիր մեզի։ Եւ իսկ եթէ Հայր Աստուած բարկանայ, գիտենք, որ հետեւանքը լաւ չի վերջանար։ Բայց հոս շատ յստակ կ'ըսէ, որ Աստուած կը բարկանայ, երբ որ յաճախ կը մերժենք իր հրաւէրը։ Եւ Եբրայեցիս 2:3-ի մէջը կ'ըսէ. «Մենք ինչպէս զերծ պիտի մնանք, եթէ անհոգ ըլլանք այնպիսի մեծ փրկութեան մը հանդէպ»։ Ինչպէս այս տանուտէրը իր բարկութիւնը ցուցուց, կ'ըսէ, իր ծառաները ղրկեց, որ երթան ով որ կայ փողոցը հաւաքեն, ուրիշ հիւրեր հրաւիրեն։ Չի գնաց այդ երեքին ըսելով, որ նայիր, հաճիս եկուր, լաւ կ'ըլլայ գաս նէ, նազ տուզ մի ըներ, հաճիս, եկուր, այս անգամ եկուր։ No։ Կը տեսնենք, որ ըսաւ՝ ձգեցէք անոնց։ Անգամ մը որ առիթը փախցուցին, կ'ըսէ՝ գացէք դուրսը, ով որ կայ անոր հաւաքեցէք։ Շուտով դուրս ելիր դէպի քաղաքին հրապարակներն ու փողոցները եւ հոս բեր աղքատները, պակասաւորները, կաղերն ու կոյրերը։ Անոնք որ հրաւիրուած էին, մերժեցին, եւ ասիկա անշուշտ այս առակը կապ ունէր Իսրայէլի ժողովուրդին հետ, որ իրենք կանչուեցան, բայց մերժեցին, անոր համար հրաւէրը գնաց դուրսիններուն։ Եւ դուրսինները եկան եւ Աստուծոյ տունը եւ վայելեցին Աստուծոյ օրհնութիւնները։ Ծառան ալ ըսաւ. «Տէր, կատարուեցաւ ինչ որ հրամայեցիր, բայց տակաւին տեղ կայ»։ Տէրը ըսաւ ծառային. «Դուրս ելիր դէպի ճամբաներուն գլուխներն ու ցանկապատները եւ հարկադրէ գտածներդ, որ հոս մտնեն, որպէսզի տունս լեցուի»։ Հոս բարի լուր մը կայ ասոր մէջ, որ դեռ տեղ կայ։ Տեղը որ լեցուի, պիտի գոցուի դուռը։ Մենք մեր եկեղեցիով մտադրած ենք Փենսիլվանիայի մէջ Sight and Sound անունով հոգեւոր հաստատութիւն մը կայ, որ պատմութիւններ Սուրբ Գիրքէն դրամայով, երգերով կ'ընեն, շատ գեղեցիկ։ Ուրեմն յայտարարեցինք մեր եկեղեցիին, որ պիտի երթանք, reservation-ը ըրէք։ Եւ ոմանք ծոյլ գտնուեցան։ Լեցուեցաւ թիւը, եւ առջի օրը մէկը ըսաւ. «Օ, մենք ալ կ'ուզենք գալ»։ Ներողամիտ, չկայ, ուրիշ թիքեթ չկայ։ Եւ այդպէս պիտի ըլլայ ժամանակը, շնորհքի դուռը պիտի գոցուի օր մը։ Բայց հիմա դեռ ժամանակ կայ։ Յիսուսի խօսքերը, վերջին խօսքերը աս են. «Կ'ըսեմ ձեզի, այդ հրաւիրուած մարդոցմէն ոչ մէկը պիտի ճաշակէ իմ ընթրիքէս, եթէ մերժէ»։ Առիթը կայ Աստուծոյ հետ ժամանակ անցընելու, Աստուծոյ օրհնութիւնները վայելելու, Աստուծոյ փրկութիւնը ընդունելու։ Չեմ գիտեր ով ինծի մտիկ կ'ընէ հիմա, ձեր սրտերը չեմ գիտեր, ձեզի հետ մօտ չեմ եղած, որ հասկնամ ձեր հոգեւոր վիճակը։ Բայց այս պատգամը առաջին նախ կ'երթայ բոլոր անոնց, որ տակաւին իրենք իրենց սրտերը Քրիստոսի չեն տուած։ Այսօր առիթն է, հրաւէրը մի մերժեր։ Իսկ եթէ տուած ես Քրիստոսի քու սիրտդ, եւ ուրախ եմ, որ բաւական թիւով հոս էք, հարց մը կայ, որ պէտք է լուծենք։ Այս աշխարհը կ'ուզէ մեզի գրաւել մեր սրտերը։ Յիսուս կը հրաւիրէ մեզի, որ իրեն հետ ժամանակ անցընենք։ Որքան Աստուծոյ հետ ժամանակ կ'անցընենք։ Հրաւէրը միշտ հոն է բոլորիս, որ իրեն հետ ըլլանք։ Գիտէք, Յիսուս ուրիշ խօսք մըն ալ ըսաւ. «Պիտի գան վերջին օրը եւ ինծի պիտի ըսեն. "Տէր, Տէր, քու անունովդ աս ըրի, եկեղեցի գացի, մոմ վառեցի, չեմ գիտեր ինչ ըրի, եկեղեցի շինել տուի, ես իմ անունով"։ Յիսուս ի՞նչ պիտի ըսէ. «Ես ձեզի չէի ճանչնար, ես ձեզի չեմ ճանչնար»։ Ասիկա շատ խիստ խօսք մըն է։ Ինչպէ՞ս մէկը միւսին կը ճանչնայ, երբ որ իրարու հետ ժամանակ կ'անցնենք, երբ որ ընթրիք կ'ընենք միասին, Յիսուսի հետ ընթրիք կ'ընենք։ Եթէ Յիսուսի հետ ժամանակ չենք անցներ, կը վախնամ ըսելու, որ շատեր պիտի լսեն այս խօսքերը Յիսուսի, որ պիտի ըսէ. «Ես ձեզի չէի ճանչնար։ Գացէք», կ'ըսէ, «դուրսը, ձեր տեղը խաւարի մէջ է, ակռաներ կճրտել»։ Այսօր չեմ ուզեր ձեզի վիճակի մը առջեւ դնել, որ պիտի քուներնիդ փախի։ Բայց ըսեմ, որ ասիկա կարեւոր բան մըն է, որ պէտք է լաւ մտածենք։ Արդեօք ես Աստուծոյ հրաւէրին դէմ ինչ վերաբերմունք կ'ունենամ։ Ի՞նչ կ'ընեմ Աստուծոյ հրաւէրին հետ։ Եւ գիտցած ըլլանք, որ, ինչպէս Եսայի մէջ կարդացի, Յիսուս Աստուած կ'ըսէ. «Եկէք իմ սեղանս, որպէսզի բարիքներ ուտէք»։ Աստուած կ'ուզէ, որ իր բարիքները մենք վայելենք ամէն օր եւ ձեր հոգին պարարտութեամբ զուարճանայ։ Աստուծոյ փափաքն է, որ մենք պարարտ, զուարճացող հոգիներ ունենանք։ Եւ այս է Աստուծոյ փափաքը մեզ համար։ Բայց ատի ըլլալու համար պէտք է իր խնճոյքին հրաւէրին պատասխան տանք։ Տէրը տար, որ ամէնքս այո ըսենք այսօր եւ միշտ իրեն հետ ժամանակ անցնելու։ Տէրը օրհնէ բոլորիդ։